Halo semuanya, aku Bene. Kali ini aku akan menjelaskan tentang Smart Vacuum Cleaner berbasis IoT untuk rumah modern. Perkembangan teknologi dan IoT menciptakan kebutuhan perangkat rumah tangga pintar untuk mempermudah aktivitas sehari-hari, khususnya dalam hal membersihkan rumah. Banyak masyarakat perkotaan dengan gaya hidup sibuk memerlukan solusi otomatis seperti Smart Vacuum Cleaner untuk menjaga kebersihan rumah secara efisien. Inovasi Smart Vacuum Cleaner berbasis IoT menawarkan solusi praktis untuk rumah modern dengan menggabungkan teknologi canggih dan kemudahan penggunaan. Fitur utama dari robot vacuum cleaner ialah 1. Navigasi gyroskopik canggih. Fitur ini memungkinkan pergerakan gesit dan efisien di berbagai permukaan dan menghindari pengulangan yang tidak perlu. 2. Sistem pengepel cerdas. Fitur ini dapat secara otomatis mendeteksi permukaan kotor dan menyesuaikan pengaturan untuk hasil pembersihan maksimal. 3. Mode pembersihan mendalam. Bagi pemilik hewan peliharaan, mode ini sangat berguna karena dapat menghisap kotoran dan bulu hewan dengan lebih kuat, sehingga dapat memastikan rumah tetap bersih. 4. Kontrol melalui aplikasi. Kontrol jarak jauh dan pengaturan jadwal pembersihan melalui smartphone yang dapat mempermudah pengguna. Pengisian daya otomatis. Fitur ini memungkinkan vacuum cleaner untuk kembali ke stasiun pengisian saat baterai rendah dan melanjutkan pembersihan setelah baterai terisi penuh. Pengembangan produk. Pengembangan dari produk ini sangat bermanfaat bagi kebutuhan pengguna, di antaranya navigasi, pemetaan 3 dimensi, dan adaptasi dinamis terhadap perubahan lingkungan, pembersihan, sensor debu yang lebih sensitif, dan teknologi hisap yang lebih kuat. Kecerdasan buatan, untuk mempelajari kebiasaan pengguna dan pengenalan objek. Strategi pemasaran. Teknologi ini memiliki target pasar dan strategi pemasaran yang luas. Target pasarnya adalah keluarga dengan anak atau hewan peliharaan, individu sibuk, dan pengguna dengan mobilitas terbatas. Distribusi produk ini dilakukan melalui kemitraan dengan toko elektronik, marketplace, dan distributor. Dan promosi dilakukan melalui kampanye digital, melalui media sosial, dan program promosi. Produk ini memiliki dukungan pelanggan yang sangat baik, contohnya seperti layanan pelanggan yang responsif, aplikasi mobil yang mudah digunakan dan terus diperbarui, komunitas online untuk berbagi pengalaman pengguna. Teknologi ini memiliki peluang yang sangat besar, seperti efisiensi pembersihan, kendali jarak jauh, pembersihan pintar berbasis data, navigasi dan deteksi otomatis. Namun selain memiliki peluang, teknologi ini juga memiliki tantangan yang cukup besar, seperti ketergantungan pada internet yang stabil. Koneksi internet yang buruk dapat mengurangi fungsionalitas perangkat ini. Privasi data. Kekhawatiran keamanan data pengguna dapat menghambat adopsi. Harga yang mahal. Produk ini seringkali belum terjangkau bagi sebagian besar masyarakat. Persaingan pasar. Produsen harus terus berinovasi untuk menghadapi kompetitor dan menawarkan